Ko'ẽrõ, Si amanece, ohai David Galeano Olivera. Guaranikuéra niko iñarandupaha, Los guaraní son muy sabios. Hetave mba'e apytépe, entre muchas otras cosas, ha'ekuéra he'i, ellos sostienen, ko'ag̃aguántepe oĩva, que solamente existe el presente, el ahora. Ko árape jaiko opavave, que ahora es cuando todos vivimos. Kuehéngo ohasáma, el ayer ya pasó. Ha oiméramo oĩ rejapovaiva'ekue, y si alguna cosa mala hiciste, ndaikatumo'ãvéima remyatyrõ, ya no la puedes corregir. Ohasava'ekuére ani reñembyasyve, por lo pasado ya no te lamentes. Ohasáma, opáma, oguéma. Ya pasó, se acabó, se esfumó. Ko'ẽrõgua avei ndajaikuaái, tampoco conocemos el mañana. Ambue ñe'ẽme ningo ko'ẽrõ he'ise, en el otro idioma ko'ẽrõ significa si amanece, ikatu iko'ẽ. Ikatu iko'ẽ ha ikatu avei naiko'ẽi, puede que amanezca y puede que no amanezca. Ikatu che nacheko'ẽi, puede que yo no amanezca. Ikatu nde naneko'ẽi, puede que tú no amanezcas. Ha ikatu nañaneko'ẽi voi, y puede que nosotros no amanezcamos. Avavéngo ndoikuaái mba'épa oikóta ko'ẽrõ. Nadie sabe qué pasará mañana o si amanece. Ejehesape'áke ha ndéve tahesakã, Abre tus ojos y que te quede claro, ko'ag̃aguántepe oĩva, solamente el presente, el ahora existe. Upévare ko árape, ko'ág̃a, por eso en este momento, ahora, evy'a ha ejapo ejaposéva. Sé feliz y haz lo que quieras. Eipotárõ ejeity yvýre ha epuka. Si quieres, échate al suelo y ríe. Jepémo oje'e nderehe ndetavyraiha, aunque algunos piensen que enloqueciste. Evy'áke ha eikovéke, sé feliz y vive. Ehetũ nde rogayguápe, nde sy, nde ru, ne ñemoñarépe. Besa a los tuyos, a tu madre, a tu padre, a tus hijos. Ani nde rovapuku, ani nde ay, ani nde pochy. No andes con la cara larga, no vivas amargado, no vivas enojado. Upéicha avei, así también, neko'ẽ jeýre ko árape eaguyjeme'ẽ, porque hoy amaneciste, agradece. Oiméramo neresãi, eaguyjeme'ẽ. Si gozas de buena salud, agradece. Remba'apórõ, eaguyjeme'ẽ. Si trabajas, agradece. Reguerekórõ ne rembi'urã, eaguyjeme'ẽ. Si tienes que comer, agradece. Nemandu'áke oĩha oipotáva ha ndaikatúiva. Recuerda que muchos quieren y no pueden. Eiko py'arorýpe, vive con alegría. Emomaitei nde rapichápe ha eiko py'aguapýpe hendivekuéra. Saluda a tus semejantes y vive en paz con ellos. Eipytyvõ oikotevẽvape, aníke nde pojopy. Ayuda a quienes lo necesiten, no seas avaro. Eme'ẽ ejerure'ỹre mba'eve. Da sin pedir nada a cambio. Nderejapóiramo kóicha, upéi relalareíta. Si así no lo haces, luego no acabarás de lamentarte. Eñeha'ãke aipórõ ko'ag̃aite. Procura en consecuencia, ahora mismo, eiko joayhu ha vy'apavẽme, vivir con amor y felicidad, ha oiméramo neko'ẽ jey, y si vuelves a amanecer, taneko'ẽ porãite, que tengas un buen día.